집에 ulit. Doon na yan, Roblox sa voice chat. Handa ko lang ginang doon na. Ako sabihin, Roblox sa panluto nga. Chuan, at mo ya hey, more, tikan mo nga. Hitahiyan, kan hita nga. Chuan, settings, tihilaw umangat. Ayan, privacy and content restriction. Tikan, mitli nga. Chuan, apatulan, communication. Tikan mo nga. Hey hi, may letuan ya, chuan at yung dala may hi. Experience chat, tihi. Kan hita nga. Chuan, tayo, experience chat, hi kan on nga, direct chat men yan. Chuan, hey, ano ya, voice date, isa tihi. Kan hita nga, hey, pwede, may tira nga ni. Oh, hamite kaniya experience chat, voice chat, Roblox sa mandan. Chuan ya, comment takin, like, subscribe community sa ngay turin, kami na siyo. Hello me.